mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ kĩvathũkany'o na kũla kũngĩ, kana nĩ kĩvathũkany'o na mataoni ala angĩ, kana vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi wa compare na mataoni ala angĩ matwaĩw'e mĩatĩanĩo nĩ tofauti mũno. Nthĩnĩ wa mataoni ala angĩ waisye town ta Mombasa, waisye kũndũ ta Nakuru, waisye kũndũ ta Eldoret, Kisumu nĩmeyumĩlĩtye kwa wingĩ, na vai volisi meũpambana na amũika. Ndyĩsĩ nĩkĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na mũthenyanĩ wa ĩyo nĩtũneewie Minister wa Interior, Kithure Kindiki aũngama na asya kana nĩmekwĩthĩa mai protect amũika ala mekwĩthĩa matwaĩĩsye maandamano. Ndyĩsĩ kana nĩyo protection ĩla nawetawa ĩ, kana nĩ ve protection ĩngĩ tweteele. Nũndũ ĩla twasya nĩtũũ protect andũ ala mekwĩtha maitwaĩĩsya maandamano, tũimaanisha tũkĩte ũmekĩsya tear gas, kana tũkĩte ũsembany'a namo, kana tũkĩte ũmakwata na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Andũ asu methaa mai protectiwa matwaĩĩsye maandamano mate kũũmĩany'a, bora nĩ maandamano ma mũuo. Kwoou nĩsisya nĩkĩ volisi mekũtũmĩa vinya mwingĩ vyũ nthĩnĩ wa amũika maitũ ala matwaĩĩsye maandamano vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kĩu nĩ kĩndũ ndanesa ũkĩelewa, na ndesĩ twĩsa ũkĩeleany'a ata nĩ kana tũeleanwe. Na tũimanya kana nĩ polisi mena haki ya kũtũmĩa vinya mwingĩ kwa andũ ala matwaĩĩsye maandamano ma mũuo. Maandamano mena mũuo, polisi mena haki ya kũtũmĩa vinya mwingĩ kwa andũ ala matwaĩĩsye maandamano. Kĩu nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwĩtha tũineenany'a, na nĩ kĩndũ twaĩlĩte kwĩtha tũikwatĩanĩa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa neo tũinetĩkĩla serikali ĩkathi ũtee na haki sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa katiba. Lilikana, nthĩnĩ wa katiba nĩ haki ya Mũkenya kũandamana. Nĩ kwĩie ĩla Mũkenya weew'a maũndũ mataendete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, maandamano nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩyĩelesya kwa Mũkenya, na yĩ nthĩnĩ wa katiba. Kwoou nĩ haki ya Mũkenya kũandamana na kũelesya kĩla ũkwĩw'a kĩtaendete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na etha amũika maitũ nĩmaamũie kũthi streetinĩ na kũleana na finance bill, syĩndũ ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa finance bill, nĩ haki yoo kwĩthukĩĩsw'a. Nĩ haki yoo kũthi streetinĩ na kũandamana maandamano ma mũuo. Bora nĩ maandamano ma mũuo, na mayĩthukĩĩw'a nĩ serikali. Kwoou kĩla kĩũtuma volisi maitũmĩa vinya mwingĩ kwa amũika maitũ, kĩu nĩ kĩndũ ndamba kũelewa. Twasye kũya Eldoret, nĩtũkwona maandamano maendee, na maendee kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, katika streets sya Eldoret. Ndikwona polisi meũsembany'a na amũika. Amũika me streetinĩ me moka. In fact, ona ndiene polisi kũu. Twasisye kũndũ ta Kisumu. Kisumu amũika nĩ aingĩ vyũ kabisa streetinĩ, na hakuna polisi. Tũsisye vandũ vangĩ ta Narok pia. Narok amũika nĩ aingĩ vyũ ala me streetinĩ, na hakuna polisi. Vai mũsembanio wa polisi na amũika. Ndinamba kwona vayĩkanĩw'a tear gas ngalĩko ĩsu. Twasisye Mombasa pia. Mombasa mambo iko sawa, Mombasa maũndũ maendee nesa. Ndyĩsĩ nĩkĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi vena kĩvathũkany'o. Sijaelewa kwa nini. Ndyĩsĩ nĩkĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nũndũ vena mũpambano mwingĩ, andũ nĩmaendee kwĩkĩwa mbĩnĩ, nĩ kwĩie kana anaharakati aingĩ ma kũtetea haki sya ene nthĩ nĩmekĩiwe mbĩnĩ, amũika aingĩ no maendee na kwĩkĩwa mbĩnĩ, polisi nĩmaendee na kwĩkanĩsya tear gas. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ tũtanaelewa, na nĩngĩ nĩtĩkwĩthĩa tũiũtavya ũndũ maũndũ maendee na kũkĩtĩka o kũu nthĩnĩ wa mataoni maitũ, o tũendeeye. Nĩtũkwĩthĩwa tũendee na ũkũelesya ũndũ maũndũ mekwĩthĩwa maendee katĩ wa volisi na amũika maitũ ala matwaĩĩsye maandamano nthĩnĩ wa mataoni me kĩvathũkany'o. Lilikana meleana na finance bill kana mũtalatala, mawendekethyo ala mekĩtwe katika finance bill ya 2024-2025, nĩmo maũndũ ala amũika meũleana namo. Na nũndũ measya mũtalatala ũsu wavĩta ũiliu, wĩthĩwa ũivinyĩĩa Akenya aingĩ mũno nũndũ wa koti ũla wongeletwe nthĩnĩ wa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Kwoou nũseo bill ĩsu yonthe ĩkombwa nthĩ na tũyambĩĩa ĩngĩ upya, tũsyoke ĩngĩ katika drawing table, tũkasole ĩngĩ. Na etha Akenya menda ũu, ndikwona ne kĩndũ kĩ na vinya kwĩkwa, by the way. Etha Akenya menda kĩndũ kĩĩ kĩlekw'e nthĩ kyonthe na tũyambĩĩa ĩngĩ, no kĩiw'o nthĩ na tũyambĩĩa ĩngĩ. I mean, ti ũndũ wĩ vinya, na Akenya, they are not asking for much. Yani, maikwĩtya kĩndũ kĩtatonyeka. Meĩtya o kĩndũ kĩtonya kũtonyeka na nũseo pia makethukĩĩw'a. Especially nĩ kwĩie amũika ano mena future, amũika ano mena ambitions, na ti ũseo tũimavũthĩĩsya ta matevo. Ti ũseo tũitwaĩĩsya syĩndũ na kĩthũi, nũndũ nithyĩ twĩ ũtongoinĩ, kana nĩ kwĩthĩa vena atongoi ala tũsakũĩte, atongoi mena myaka mingĩ maemeie ivĩlanĩ, atongoi mũndũ aritaya wendaa kwĩtya kĩvĩla twamũsakũa, aritayie, twathi tũkamũsakũa, na twamũsakũa ũyĩsa kwĩthĩa nĩ mwenda kwĩkala ta mũũvũthĩĩsya amũika, mũlĩtwe kana mokĩlĩla ivĩla isu, ala makekalĩla na amũika. Kwoou amũika